Hola, hermanos y hermanas. Seamos bendecidos. El día de hoy estaremos relatando los mensajes de las guías celestiales abordaremos todo lo concerniente al pensamiento dorado en sus dimensiones más profundas, como lo son la paciencia, la generosidad y la verdad. Tomaremos en consideración los 3 niveles celestiales, cuáles son: cielo de rosas, cielo doble escudo de plata y manantial de bendiciones. Tomaremos en consideración los niveles meditativos, Buda de bronce, Buda de plata y Buda de oro. Realizaremos una conexión bastante espiritual con lo que son los elementales. Nos visualizaremos teniendo contacto con el fuego terrenal que se produce al contacto con las antorchas y el fuego, formando así una fogata. También abordaremos el contacto con el aire a través de lo que son las nubes. Posteriormente tendremos contacto con esferas de fuego. Esferas de fuego que normalmente vienen a representar para nosotros, cuando se presentan de esta forma circular, cadenas que nos intentan atar para que de alguna manera nos detengamos en el camino. La enseñanza de hoy que recibimos directamente de los cielos es que debemos de aprender a pasarle por un lado a esas esferas de fuego o círculos de fuego, de tal manera de que lo que es evidente es evidente. O sea, simplemente si decidimos pasar por dentro de esas esferas de fuego, nada, simplemente corremos el riesgo de quemarnos. El día de hoy los cielos nos muestran más bien que demos como un giro, así como se haría en las artes marciales, un giro lateral. Posteriormente, por supuesto, tendremos contacto con las montañas, la energía de la sabiduría de las montañas, y bueno, realizaremos un viaje con todas las comodidades del mundo, porque definitivamente Dios desea para nosotros que estemos bien cómodos. Es por ello que ascenderemos en un viaje a bordo de una nave espacial. El día de hoy definitivamente ese recorrido será por unas nubes y contemplaremos la tierra desde los cielos, los lagos, las montañas, para así, bueno, venir a ratificar lo que es el contacto con los elementales, que es una parte fundamental de la energía que hoy se conecta con nosotros. Para ello
comenzaremos a visualizarnos que nuestros pies se relajan. Toda la energía en nuestros pies comienza a relajarse. También comenzamos a sentir mucho más relajados nuestros pies. Esa energía comienza a subir hacia las piernas, de tal forma que al respirar suavemente no solamente sentimos paz profunda en nuestro interior, sino que vamos sintiendo cómo nuestras piernas se van relajando mucho más. La relajación llega a la parte inferior de nuestras piernas para hacernos sentir mucho más relajados en este nivel inferior. Así, la relajación continúa subiendo hacia los niveles superiores de las piernas para hacernos sentir estos niveles superiores mucho más relajados. Ya estamos bastante relajados en estos niveles superiores de las piernas, de tal forma de que al respirar suavemente concentramos mucha más relajación en la zona abdominal de nuestro ser. Así llega en este momento para nosotros la relajación a la zona abdominal de nuestra vida. Así, al respirar suavemente, sentimos mucho más relajación en la parte superior de nuestro pectoral. Vemos cómo, gracias a esta relajación, comienza a producirse en nosotros la generación de estrellas de luz. Son estrellas de luz que comienzan a brillar para nuestro ser. Son estrellas de luz que de alguna manera vienen a anunciarnos los niveles energéticos y dimensionales que continuaremos adquiriendo. Y así, al respirar suavemente, recibimos muchas más estrellas de luz para que nuestro ser se enriquezca con la energía de las estrellas conectado directamente con nosotros, de tal manera de que ya nuestros brazos también comienzan a relajarse, porque estamos verdaderamente relajados. Nuestras manos se relajan, así como también se relajan nuestros antebrazos, de tal manera de que podemos sentir ya que brilla una estrella en nuestras manos. Es una estrella que brilla en cada una de nuestras manos, de tal manera de que sentimos todo su brillo para nosotros, de tal forma que las obras que realicemos con nuestras manos serán obras bendecidas por esta luz de estrella que recibimos el día de hoy. Así, al respirar mucho más suavemente, sentimos como nuestra espalda se estira. Nuestra espalda se estira porque comienza a florecer a partir de hoy. Es no solamente el proceso de sanación que da el florecimiento en nuestra espalda, sino el proceso de expansión, es decir, se adquieren mayores niveles de fortaleza a nivel de la espalda, de tal forma que nuestra espalda comienza a fortalecerse cada vez más. Así pues, llegamos a nuestra mente y al respirar suavemente sentimos que nuestros pensamientos se calman y nuestra mente se serena, de tal forma que tenemos en este momento una mente verdaderamente serena para realizar la obra y el viaje que Dios tiene preparado el día de hoy para nosotros. La obra y el viaje que Dios tiene preparado para cada una y cada uno de los seguidores de la palabra de bendiciones, de tal forma de que así como nos los ha revelado la Madre Celestial a través de sus bendiciones,
seamos un reflejo de fortaleza en bendiciones aquí en este planeta Tierra. De tal forma que comenzamos a sentirnos bastante ligeros. Comenzamos a sentir ya como que empezamos a flotar. Este sentimiento de flotar recorre nuestro cuerpo hasta llegar a la cabeza, de tal forma de que sentimos un deseo inmenso de conectarnos con la energía de las nubes. Y así, en este momento, se abre ante nosotros un portal dimensional de luz que viene a traernos la luz necesaria para ascender hacia niveles dimensionales superiores. Es una luz que representa brillo para nuestra existencia, pero también viene a representar precisamente libertad de pensamiento. Ese es el mensaje fundamental de este canal de luz que viene a otorgarnos el día de hoy. Fortaleza de pensamiento y sobre todo agilidad de pensamiento. Así, al ascender por este canal de luz, vemos como nuestro ser se impregna de profunda felicidad al contactarse con este canal de luz, de tal forma de que nuestro ser y nuestro brillo de estrellas se conjugan en este momento con el brillo de este canal de luz, de tal forma de que sentimos que sí es posible llegar a las nubes y que sentimos verdaderamente que es una realidad poder tener contacto con las nubes. Así que mientras sentimos esta alegría interior, comenzamos a elevarnos ya y podemos observar las nubes directamente, de tal forma de que estamos saliendo de este canal de luz para entrar en contacto directo con las nubes. Así, en este momento, en medio de las nubes celestiales, recibimos mucha más luz para nuestro ser, porque precisamente en este momento los rayos solares que inciden en las nubes forman un haz de luz bastante especial, un haz de luz que viene a dar a nuestra existencia todo ese brillo tan especial, para que el brillo que hay en nuestras estrellas, para que el brillo que rodea nuestra vida, gracias a las estrellas de luz que han sido asignadas a nosotros, se pueda conjugar y fortalecer un brillo superior. Es un brillo espiritual que viene a darnos los motores necesarios para avanzar en esta vida terrenal, de tal forma de que al tener y poseer estos motores espirituales, sentimos la necesidad y el deseo de avanzar para extender nuestra mano a los más necesitados, para venir a extender nuestra mano a aquellos que requieren de nosotros, de tal manera de que esta palabra de bendición sea multiplicada a través de la extensión de las manos hacia el prójimo. Porque sentimos el día de hoy que verdaderamente nos realizamos siendo agentes vivificadores del bien. Sentimos que verdaderamente nos realizamos siendo agentes motivadores del bien, de tal forma de que ya, habiendo recibido estos motores y este impulso celestial, comenzamos a avanzar. Nuestro recorrido el día de hoy va a ser el contacto directo con los elementales. Y así en este momento descendemos de las nubes y nos encontramos frente a una antorcha de fuego. Recibimos todo su calor vivificante para nuestra existencia. Y así comenzamos a andar en medio de un bosque verdaderamente frondoso. Es un bosque que al sentir y respirar suavemente nos llena de muchas más bendiciones a todo nuestro ser, de tal forma de que seguimos avanzando
y ya vemos que tenemos contacto con unos aros de fuego. Estos aros de fuego vienen a representar para nosotros aquellos obstáculos que sencillamente, si decidimos derrumbarlos o atravesarlos, nos podrían hacer que nos quememos, de tal forma que no queremos sentir ese fuego que nos indica que estamos perdiendo. Entonces tenemos la capacidad de la luz, la capacidad de poder pasar por un lado sin que estos obstáculos nos perjudiquen, de tal forma que cada uno de nosotros, cuando vaya a llevar la palabra de bendición, esta palabra de bendición y pensamientos dorados al prójimo, cuando se nos presenten los obstáculos, sabremos diferenciarlos, de tal forma de que podamos evadir en punto que sea necesario o pasar sin tocar aquellos aspectos que representen derrota para nosotros, porque somos seres que tenemos la visión de Dios necesaria para distinguir la derrota de la victoria y poder tomar el sendero de la victoria para nuestro bien. Así pues, al respirar suavemente, ya sentimos cómo pasamos estas pruebas y llegamos a un plano lleno de rocas. Aquí en este plano de rocas nos encontramos los rieles de un tren. Mientras vamos caminando por encima de los rieles de este tren, sentimos el deseo de abordar el tren. Y seguimos caminando y sentimos cómo se quedan atrás todas nuestras perturbaciones. Y seguimos caminando para sentir cómo se quedan atrás todos nuestros sosiegos y cómo se quedan atrás todos nuestros temores. De tal forma que al respirar suavemente, somos seres renovados en el brillo y la luz de Dios. Y así aquí, en medio de este campo terrenal, al observar hacia los cielos, vemos cómo desciende una nave enviada por Dios. Es una nave espacial que al abrir su campo de luz hacia nosotros, nos hace ascender para que comencemos un vuelo celestial de paz interior. Es un vuelo bastante rápido y emocionante, el cual comenzamos en este momento porque somos ascendidos en esta nave que nos ha otorgado Dios. Pudiera llamarse un ovni, pudiese llamarse una nave espacial, pudiese llamarse un objeto volador no identificado, para comenzar así a transitar un vuelo muy rápido por en medio de las nubes. Vemos que desde el principio del vuelo nos acompaña la Madre Celestial. La Madre Celestial viene a bendecirnos el día de hoy con su vuelo rápido, pero la imagen de ella está latente y persistente para decirnos que ella siempre nos acompaña en cada momento de nuestra existencia. De tal forma que vemos lagos en la parte inferior y vemos montañas en la parte inferior de las nubes. Así hemos recorrido el planeta Tierra el día de hoy, y habiendo sido plenamente bendecido en los cielos por la Madre Celestial, decidimos regresar a nuestro plano terrenal. Y ahora sí, en nuestro plano terrenal, completamente en nuestro plano terrenal, damos gracias a Dios por ser el pilar de fortaleza de esta palabra de bendiciones. El día de hoy Dios nos dice que continuemos no solamente la obra con esa rosa que es la palabra, esa rosa necesitados, de tal forma podemos con todos aquellos. Sabemos que desde los cielos siempre nos bendices. El día de hoy nos has dado una bendición súper especial y vienes a decirnos como complemento
nuestra vida, de tal manera